Olulu sasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili ngalenhlwa. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu wabekwa kwikhefu elikhethekileyo uthi kuyo yonke imisebenzi wakhe wayenza kwinkonzo yoluntu kuquka ukuba ngumphathiswa isihlandlo sibini ngaphambili zange watyholwa ngorhwaphilizo beqala ngentloko yamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Mkhwanazi. Isebe lezoluleko lithi likubeke phantsi kwesolokhozi ukutshintshwa kwamabanjwa kwintolongo yaseMangaung ukuqinisekisa ukuba kuvalwe onke amazibulo. Since we started with the 16 days of activism, we've received a number of domestic violence related cases for gender-based violence, 10 of them. Lushiyeke lubamba ongezantsi uluntu lwaseBethal eMpumalanga emva kokubulawa kwamanina amathathu kwezi veki zimbalwa zidlulileyo ngokungenalusini ngamaqabane abo kwiziganeko ezahlukeneyo. Kwezemidlalo Orlando Pirates misela ukuphumelela indebe ye-curling knockout okokuqala kwimbali yale ndebe xa iza kube igagana neMarumo Gallants ePolokwane eLimpopo ngomgqibelo. Molweni emakhaya, Khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Umphathiswa wamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu owabekwa kwikhefu elikhethekileyo uthi kuyo yonke imisebenzi wakhe wayenza kwinkonzo yoluntu kuquka ukuba ngumphathiswa isihlandlo sibini ngaphambili zange watyholwa ngorhwaphilizo de intloko yamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Mkhwanazi wathetha nonondaba ngoJulayi. Okuna njengoko kaMchunu enika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga ngesityola jamelene nazo ngobhangiso lwe-PKTT ukukhusela imikhambathi yolwaphulo-mthetho. Umnumzana Mchunu uthathe iqonga khe wavulwa wanika ubungqina ngaphandle kophazamiso. Zisuka nje uchube kuba oko asebenza njengomphathiswa kumasebe ohlukeneyo kuyaqheleka kuba anukwe ngorhwaphilizo. I do want to indicate that through all those positions, that public positions that I have had the privilege to occupy, from MEC, Premier, ministerial positions, I have never been accused of corruption. Inyathelo likaMchunu langomhla wama-30 noMvungo Disemba wanyakenye lo bhangiso lwe-PKTT lisesazulwini sophando oluqhutywa ikomishoni. Intsusa amaphandla zityholo ezenziwa nguNjengele Mkhwanazi kumajelo endaba ngoJulayi ubonakale exakanisekile ngethuba ecacisa ngokusekwa kwe-PKTT esithi ayingowakhe amagunya okubhangisa iqela elikhethekileyo ekwathi i-PKTT yayilungenelelo lwezopolitiko. It was not established in terms of Section 11(2)(d) of the Constitution of the Republic. Section 11(2)(d) of the South African Police Act 68 of 1995, which, in other words, a combination of the two, which empowers the National Commissioner to establish components or units within SAPS. Uleke ngelithi PKTT yayihleli kakade ingazukuba uhalala. Now, beyond 2022, because this was an extension between 2021 and 2022, there was no further extension that was sought. Iyaqhuba ikomishoni. Igosa lebutho lokhetshe lityholwa ngorhwaphilizo kunye nomsebenzi wesibhedlele saseThembisa bagxeke kabukhala bezotshutshiso besithi bamsulwa bona. Esisibini sityholwa ngokuzama ukufumbathisa umcuphi kwityala lorhwaphilizo eliphathelene nesibhedlele saseThembisa. Sinikwe ibheyile yama-5,000 esisibini umtyholwa ngamnye kubo. uZakaria Chisele noPapitsi bajongene nezityholo zorhwaphilizo abezotshutshiso batyhola ngelithi uChisele olugoze eliphezulu kwisibhedlele saseThembisa wazama ukubaleka ukutshutshiswa ngokucela uTsi amncede ngokufumbathisa umcuphi webutho lokhetshe.
Ibutho elikhethekileyo lophando i-SIU lithi uChisele wafumana amaqithiqithi amphululayo kwiinkampani ezingabaniki benkonzo phakathi kweminyaka u-2020 no-2023. I-SIU ithi sebuyisele kwingxili yayo ngaphezulu kwe-13 million rand. I deny that I bribed a police officer or any public official, and during trial I will adduce evidence which proves my innocence. Utsi olipolisa lebutho lokhetshe wavuma ukunceda uChisele ngokucenga ugxa wakhe ngomjingisela ngenqadi. Kutyholwa ngelithi esesibini sanika lo mcuphi weHawks imali ekwikhulu lamawaka erandi ngelimfumbathisayo. That the state will not be able to present any objective evidence or facts that I committed the alleged offence. Abezolutshutshizwa basiphikisanga isicelo sebail kodwa bathi izityholo zona zinobuzaza. The seriousness of this offence is a corruption committed by state officials in the line of duty. Usokhetje imantyi ithe akubonakali sisibini singaqhwesha. I'm satisfied there's no likelihood you attempt to evade trial in the event of it being granted. Esi sibini sakubuyela amaplangeni ngoFebruary kunyaka ozayo. Urhulumente waKwaZulu-Natal uthi uthatha amanyathelo angqingqwa esebenzisana namapolisa ukuqoqa nokukhupha abantu abahleli ngongekho mthethweni kwizakhiwo zikarhulumente kwela phondo. Isebe lemisebenzi yoluntu lithi malunga nama-300 kumawaka 10 izakhiwo zikarhulumente kweli phondo ezihlala ngongekho mthethweni. Ucwaningo lwakamuva lukahulumeni wesifundazwe luthole ukuthi uhulumeni unezakhiwo ezingu-10,067. Kulezakhiwo zingaphezulu kuka-300 ekutholwe ukuthi zihlala abantu ngongemthetho. Izisebenzi zomnyango zivinjwe abesilisa bebehlomile besinqabela ukungena ezindlini zikahulumeni olundi. Some of these houses are being used for illegal activities. In a case like that, we're going to ask SAPS to assist us to make sure that we go in there, we raid those houses, it's our property. Uhulumeni uthi iningi lalabo abahlala kulezindlu ngongemthetho babesebenza noma basasebenza kuhulumeni. Kusenjalo umeya uthi uhulumeni wesifundazwe uyayinqoba impi yokuphazamisa ukwakhiwa kwengqalasizinda ngalabo abafuna umsebenzi kuhulumeni ngodlini. 12 months ago, there were 60 disruptions a month. We're down to only 10 disruptions a month across the province, which is a huge improvement. It is now 9 months that not one of our own projects as public works have been disrupted. Not one for 9 months, and we're very proud of that. We know it's not the end of the road. The battle still lies ahead. Umeya uthi sekuthathelwe izinkampani ezisikhombisa zokwakha izinyathelo ngokuhluleka ukwenza umsebenzi. NginguSimphiwe Makhanya ozindaba ze-SABC ngiseThekwini. Isebe lenkonzo zoluleko lithi likubeka esweni ngononophelo ukudluliselwa kulo ulawulo lweziko loluleko lwaseMangaung ngoJuni ka-2026 ukuqinisekisa ukuba onke amabakala kuyafikelelwa kuwo. Iziko loluleko eMangaung lelinye lamaziko oluleko ekubanjisweni ngawo nababucala nelisebe. Elinye iziko eKhutama Sintumele eLimpopo, elisebe lithe thaca izicwangciso zalo zokuthathela kulo ulawulo lweziko loluleko lwaseMangaung kwikomiti yezoluleko eParlamente. iMangaung ngoku ilawulwa zinkonzo zoluleko zaseBloemfontein. Imisebenzi emihla ngemihla ijongwa inkampani yezokhuseleko iG4S. Esi sivumelwano sentsebenziswano siyaphela ngomhla we-30 kaJuni 2026 ukanti ngoMeyi ka-2023 iDCS yakhupha isaziso sokuyekiswa ngenxa yokwahluka kokungathotyelwa kwesivumelwano somsebenzi. Bekuza kuthathwa iintsuku ezingama-90 ongenelelo kodwa kuzange kuphunyezwe ngenxa yemngeni yezomthetho yeBCC. The fact of the litigation that was actually started in 2023, and of course it was also after the Thabo Bester incident. We did not continue with that because it's going to take a lot of money. Amalungu eParlamente avakalise inkxalabo malunga nesicwangciso sokuthathwa kwale nkampani kuquka nokuba kungenzeka ukuba izinto zingahambi kakuhle. We are aware that it's not going to be a smooth transition, but as the department, we are ready to ensure that when the time comes, and then we are able to take the Mangaung to the Department of Correctional Services.
Nosentsebenziswano yenkampani yabucala iKutuma Sintumule iyaphela ngoMarch 2027. I-IDS ithi ukuthathwa kolawulo lwaseMangaung kuya kuba sisikhokelo esicacayo xa ixesha lifikile. Kwalapha ezindabeni, usihlalo we-ANC eMpuma Koloni Oscar Mabuyane uzikhabile ingxelo neengcinga zokuba ufuna ukonyula isihlandlo sesithathu njengosihlalo walo mbutho ephondweni. Kodwa kuqala masileqise umntwana evenkileni. Sibulise kwakhona sikwamkela nabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus. Ukanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lethu eliphambili sithe umphathiswa wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu wabekwa kwikhefu elikhethekileyo uthi kuyo yonke imisebenzi wakhe wayenza kwinkonzo yoluntu kuquka ukuba ngumphathiswa izihlandlo ezibini ngaphambili zange watyholwa ngorhwaphilizo de intloko yamapolisa KwaZulu Natal unjengenenhlanhla Mkhwanazi wathetha noNondaba ngoJulayi. Uyawakhumbula amagama ka-Emma Dladla, noNkululeko Mndebele kunye noZanele Dlamini. Onke lamanina abulawa ngamaqabane awo kweziveki ezinhlanu ezidlulileyo eBethal eMpumalanga. Isithwakumbe sobundlobongela obusekelwe kwisini bushiya abahlali kunye namapolisa bexhalabile. Izolo lamadoda atyholwa ngezizenzo avele kwinkundla kamantyi yaseBethal kwaye bonke baseluvalelweni. Ngosuku ekakumiswe intshukumo kukhalelwa ubundlobongela obusekelezelwe kwisini, uZanele Dlamini wabulawa ngongenalisini sisinqandamathe sakhe. Lo wasetyhini owayeneminyaka engama-40 wadutyulwa amatyela asixhenxe lahlanziselwa liqabane lakhe uZinto Thabethe nowathi emva koko wazinikelwa kwabakwantsasana. Ingane efundayo endisa umfana nefundayo engazi mina njengoba senze njalo ngoba lo ube breadwinner kuso. Kusenjalo kwenye inkundla uMenzi Sibeko naye ume emkhumbini ekwatyholwa ngokubulala isinqandamathe sakhe uNonkululeko Mndebele. Kutyholwa ukuba uMndebele noneminyaka engama-27 wakrwitshwa wabulawa ngocingo. Ukanti ke kutyholwa ukuba uEmma Dladla wahlatywa woselwa liqabane lakhe. Usapho lwakhe luthi bekungaqala ukwenzeka isenzo esikumila nje. Angatholi ubheki ivele nalomuntu, angatholi next. Kuhlungu nje inhlizweni zethu, bahlale ngaphakathi kuhlungu. Since we started with the 16 days of activism, we've received a number of domestic violence related cases for gender-based violence, 10 of them. Omathathu ke lamadoda aseziseleni ngelixa asaxoxa amatyala awo. Izikhokelo eziphezulu zaseTshwane zibambe inkomfa noNondaba ukunikeza ingxelo ngeenkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho ukusukela ngoJulayi ukuza kuthi ga ngoku nangezicwangciso zokhuseleko lwesixeko kweli xesha leziyunguma. Thaca kwinkomfa noNondaba inkcukacha ngokuphathelene nokhuseleko laseTshwane emva kwesimo sezulu esithwaxe esisixeko ngokuxhomise amaxhala kumbono mqesibe wabahlali, amakhaya namashishini abenkonzo zikaxakeka bathe qwa kangangoko. The management center of the city has been activated. We are looking at inner city rejuvenation. We're looking at visibility. I mean, I drive around 2-3 o'clock in the morning, and wherever you go, you see the Metro Police on the ground. Kananjalo kumanyathelo iTshwane ephantsi phezulu nawo ukukhusela abahlali abangaphaya kwezigidi ezine ezisixeko sixhathise ngesicwangciso esinamanqaku ali-10 ukuqinisekisa ukhuseleko luthe zinzi nakwezaa ndawo zaziwa ngokuqatsela konqevu, ukugilwa kwemikhuba, ubundlobongela kanye nobukrelemnqa. 16 days of activism as a country, and you see on the 10-point plan, gender-based violence and femicide is number 1.
Kukwakho indawo ebilawulwa ngabemi baseChina ebizwa njenge-Iphintombi ekutyholwa amagumbi wayo angama-41 ebeqeshelwe amanina asakhulayo nge-1,000 ngeveki nekutyholwa amanye wala mabhinqa ukuba abengamaxhoba oqweqwediso. Kodwa ke abanye abasengelithungeni linye lokuba ivalwe le ndawo ekumbindi idolophu. When you close it, you are killing the business around the CBD because there is a lot of people who are selling food, cold drink, beers, each and everything, and then they keep the economy of the CBD running. Ke isixeko saseTshwane sizivalile mba ingcango zase-Iphintombi sikwathi siza kuthi gqolo nokuqinisekisa ulwaphulo-mthetho lusitshulwa nengcambu. Kwinyathelo lokuqala embalini kwiphondo lentshona koloni, indawo esisibonelelo yokuba amadoda afihla intloko zawo nalapha ngenandawo yokuhlala kuquka amalungu eqela le-LGBTQIA+ eyavulwa eKapa. Isebe lophuhliso loluntu kweli phondo libambisene nombutho ongaxhomekekanga kurhulumente iphilisa abafazi bethu lithi esi sakhiwo siza kunikezela ngokhuseleko ongxamisekileyo nenkxaso kumaxhoba okuxhatshazwa ngokwesini. Le yindawo nalapho amaxhoba okuxhatshazwa ngokwesini anokuthi afumane uncedo olukhawulezileyo noluhamba nesidima ngabantu abaqala kwiminyaka ye-18 ukuya kuma-60 nabazibiza njengamadoda abizwa cis-male kwakunye nabekwiqela le-LGBTQIA+. Do we need to look at to reunify you with your family? Do you need court support? Do we need to help you to take out a protection order and have it served on your perpetrator? Do we need to have your perpetrator removed so that you can go home? We didn't even mention about men that would actually flee with their children. And yes, we would be able to accommodate men with their children, or it's a trans woman with her child. Elinebhedi ezintandathu lixhaswa lisebe lophuhliso loluntu kwaye selifake amadoda amane nenina elikwinkqubo yokuzitshintshela ebudodeni. And as a department, we're incredibly proud in working together with our NGO partners and providing this service. We are funding just over 1.2 million to the shelter, of which just over $500,000 is ring fence for the men's shelter as well. Abaswele ukungena kweli ziko bazokudinga uxwebhu oluphuma kunontlalontle, iinkundla zamatyala okanye isebe lezempilo. There is a big issue going around not only for our victims of GBV, against our women and children, but also against our queer people, especially against our trans women and trans men. Kukwakho injongo yokudlulisela eli phulo kwezinye indawo. Usihlalo we-ANC eMpuma Koloni uMnumzana Lubabalo Mabuyane uzikhabile ingxelo neengcinga zokuba ugaqele isihlandlo sesithathu njengosihlalo walombutho ephondweni okanye uququzelela ukuzuza esinye isikhundla kwezesixhenxe senkokhelo eziphezulu zalombutho kwinkomfa yonyulo ngo-2027. Uthethe neli jelo bucala kwibhunga lephondo eMonti. uMabuyane uthe yona nto ayijongileyo ngoku lolonyulo lomasipala nelilindeleke libanjwe ngonyaka ozayo. Wongeza ngelithi uza kuthetha ngomba wezikhundla embuthweni ngexesha elifanelekileyo. Umemelele amalungu ombutho ukuba ajongane nonyulo oluzayo ukuze i-ANC iphinde iphathe komasipala yaphulukana nabo. Umba wento ekuthiwa i-third term endingayaziyo phofu noba isuka phi isuka kwintoni kuba asiyonto ekhoyo kumgaqo-seko we-ANC. Asinazo zonto ezo phaa kwi-ANC zo-third term nobani. Inkokheli ye-ANC iye imenywe ngamalungu namasebe e-ANC xa ekholelwa ukuba mayenze lo msebenzi. So ndizayiphendula ke loo nto xa kufikelele lo xesha, at least sinikwe ixesha loba masilungiselele inkomfa yephondo sukela ngoku ukuya ngoMatshi. Elo thuba kudanga selisondele sesiqalisile ukulungiselela inkqubo zenkomfa okuya apho. Ndizawuyiphendula ke loo meko ngelo xesha. Kusenjalo emva kokuba imiso yamatyeli aliqela izothi ihlale inkomfa yengingqi Dr. WB Rhubusane kule veki sikuyo. Abungile Yankis kwiindaba ze-SABC eMonti. I-Orlando Pirates iza kube ixeleshe ukuphumelela indebe ye-Carling Knockout okokuqala nxa iqubusana neMarumo Gallants kwifinal ePolokwane ngomgqibelo. Amabhakani sele ezuze indebe ye-MTN 8 kwaye aza kube edlala neqela elingazange layibona indebe kwiligi yamakhwenkwe amakhulu.
Ngaphandle kwamathandabuzo ezingamagebhula zikhokhisile kwindebe kwezisizini zine zidlulileyo. Zikhokelele indebe ezine ze-MTN 8, ezimbini ze-Nedbank, kodwa lichasele ithamsanqa kwindebe ye-Carling Knockout. Kunjalo captain wePirates uThemba Kuba baza kuya nayo kweli ityeli. It's a cup that has been eluding us for quite some time now, but we're really looking forward to playing the game on Saturday. We know what we're coming up against, a very good side in Marumo Gallants, but the boys I think are prepared for the game. iGallants sanyeke ukuphumelela indebe yokuqala kwibhola elikhulu kwaye ithemba ukuyothusa iPirates. If you want to win the cup, we need to win a whole big team. We have eliminated Stellenbosch, Golden Arrow, Sundance, so it's normal. If you want to win the cup, we need to win whole team. Big challenge. Pirates a very good team. Umdlalo kwibala iPeter Mokaba ukhala ngensimbi yesithandathu ngolwemivundla. Ngaloo ndlela siwuqonqothile uvimba wangokuhlwanje senikhumbuza ezangomso zizanogxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawahlangana amaFilipu Milanga basemba vumani ndinonkanyesi nindikhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukela into kubana ngamathuba amahle kakhulu emvula esawuthi siwalindele kwindawo ezikumantla phako Polokwane ka-80% nakwindawo kaloku mbukeli eziphako Pitoli kwaNdonga ziyaduma ziqhubeke ezamvula zixananazile kaloku kwindawo ezikomazweni napha kaloku kwindawo ezixananazileyo kokuphumleni kanti ngokumbukeli esawuthi sijonge imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka mbukela into kubana ziyaqhubeka ezamvula zixananaze kwakhona pha kwindawo ezikuPolokwane koPitoli koMahikeng koThekwini napha koMpuma Koloni phantse lonke lilizwe mbukeli lithi rholele ngamafu epha koMntla Koloni napha kwindawo ezikoNtshona Koloni kanti uSouth African Weather Service ukhuphe isilumkiso ngokuhlwa soba kaloku mlukeli singalindela indudumo ezingamandla pha kwindawo ezikoPolokwane kumbindi welilizwe kwindawo ezikumantla kumazantsi napha kaloku koNtshona koBloemfontein koThekwini kanti ke mbukeli ezindudumo zamandla ezikhatshwa kukubaneka kananjalo mbukeli ziyaqhubeka ezandudumo sichaphazela kakhulu ke epha koPitoli koMahikeng kananjalo ke mbukeli napha kwindawo ezininzi koThekwini nomlilo wamadlela ke South siwulindele epha kwindawo eziko-Upington kanti ngoku ke mbukeli South sijonga amaqondo okutshisa aphantsi ngokuhlwa pha koMusina nguye u-19 degrees ePhalaburu bengu-17 degrees phole ke pha eMbombela bengu-12 eEmily bengu-10 kanti eMnambithi bengu-13 ePietermaritzburg benguye u-15 degrees xa songena ke pha kosinuka kosojanisi nguye u-17 degrees lityhilile ngomso kanti pha komthathi bengu-18 kokomani bengu-21 inxuba engama-24 kanti ke babamringe manqaku nayo irhatrinef kanti ke pha ko-DR kwindawo ezikombindi kweli nokombukeli lithandela ngu-28 kanti ke kanobom ke pha ko-Upington bengu-36 kwindawo ezixananezileyo ekophumleni liphole engaye u-27 degrees ndisatsho ndithi masiqhume inqawe emaxhekweni chosini.